À cette rencontre de haut niveau consacrée à un sujet important, si la géopolitique fait l'actualité à l'heure près, le changement climatique est un défi majeur auquel nous sommes contraints et soumis dans diverses régions du monde. La communauté de la recherche avec l'ensemble de ses parties prenantes, c'est-à-dire les interprofessions, les agriculteurs, les acteurs du secteur, les représentants des différentes organisations publiques, les organisations privées, se retrouvent pour réfléchir et partager une vision sur ce que nous devons faire et comment agir en partant de la science, en partant de l'analyse. Et la communauté de chercheurs va nous permettre de mieux comprendre ce qui se passe tout au long de cette journée. Mesdames, Messieurs, nous allons vous avoir une cérémonie d'ouverture. Ensuite, nous aurons un premier panel. Je vous proposerai après le premier panel une dizaine de minutes pour nous dégourdir les jambes et nous retrouver pour le second panel. On aura une synthèse et des conclusions et nous aurons le plaisir d'aller déjeuner tous ensemble tout à l'heure. Après le second panel de la synthèse. Si vous le voulez bien, pour commencer, je voudrais proposer d'accueillir Son Excellence le ministre de l'Agriculture, de la Pêche maritime, du Développement rural et des eaux et forêts pour ouvrir nos travaux, le professeur Mohamed Sadegh. الاضطرابات الجيوسياسية وتغييرات المتتالية لتغيرات مناخية
وهو ما أبان أن ذاك شاشة النظم الغذائية في أثناء الالتقاء العالمي. ولعل توجه تزايد هذه حدة الصدمات الناجم تجاه الخلل المناخي الأخطر تهديد مباشرة للنمو الغذائي. فمن الضروري التأكيد والتركيز على العلاقة التي لا تنقسم بين المناخ والغذاء هذا القطاع الحيوي للنمو الغذائي على نطاق الكون. ويعني هذا ارتباط الجبل أن تغير المناخ يؤثر بشكل كبير ومباشر على الفلاحة، وبالتالي يمثل التهديد الرئيسي للنمو الغذائي. فكما تبين خلال السنوات الأربع الأخيرة كانت في الظواهر الجوية المتطرفة وزيادة عدد اليقين المناخي بالفئة التدافية على تراجع الموارد المائية وخصوصا تساقطات المشاريع وعدم انتظامها والتي تنعكس سلبا على المحاصيل الكلابية وانخفاض لتخفض في المناطق الأكثر ضعفا وهشاشة وبالتالي حديث ثقيلا. للأمن الإلهي. سيدات حضرات سيدات السادة، هذا الوضع المثير للقلق الذي يتقاسمه الجميع يدعو إلى العمل المتضافر لتصديم وإنتاج حلول مستدامة ومبتكرة وتحويلية والسبل الناجعة لمواجهة هذا الجيل الجديد للتحديات العابرة للقارات، خاصة مع تزايد الطلب العالمي على المنتجات الغذائية والطقس المتزايد عن الموارد الطبيعية والتي أصبحت نادرة، حيث أن المنتج الغذائي صار رهينة في غياب حلول ناجعة. وهكذا يواجه قطاع التلاف اليوم معادلة صعبة متبدلة في العمل على إنتاج أكثر من حيث الحجم والجودة والتنوع، استعمال أقل من الموارد الطبيعية وخاصة المياه والطرق. ولا يمكن تصور حلول هذه المعادلة إلا باعتماد بشكل أساسي وبمقام أول على البحث والابتكار الزراعي، وهو أمر ضروري أكثر من أي وقت مضى لإيجاد حلول مبتكرة قادرة على إحداث تحول كبير في أنظمتنا الإنتاجية وجعلها أكثر فعالية إيكولوجيا وأنظمتنا الغذائية وجعلها أكثر مرونة واستدامة وذات جودة أفضل مع إدماج سلسلة القيم بأكملها من الإنتاج الأولي إلى الاستهلاك النهائي، مع الرفع الإنتاجية والمردودية الفلاحية والاستقبال المستدام الأمثل للموارد الطبيعية. هذه الرؤية تلزم تعزيز وتقوية السياسة الفلاحية بمخططات تنمية فلاحية شمولية، وتدعم البحث والابتكار الفلاحي وتجعله في جوهر المعادلة بتناغم مع سياسات غذائية متوازنة تمكن من تعزيز الأمن الغذائي وتقوية أسس السيادة الغذائية ومرونتها في مواجهة الصدمات والاضطرابات. سيدة السادة، صحيح أنه بشكل عام هناك وعي دولي بأهمية بحوث الزراعة باعتبارها العمود الفقري للابتكار ومصدر الإنجازات العلمية والمستدامة للتحديات المطروحة وتحسين إنتاجية القطاع ومنحه ميزة تنافسية. وشهدت البحوث الزراعية مستوى الدولي تطورات كبيرة في العقود الأخيرة، وبشكل عام تتقارب جهود البحوث لمعالجة استدامة الزراعة وقدرتها على الصمود وكفاءتها البيئية، ويتعلق هذا بمواضيع مباشرة مثل تحسين تقنيات الزراعة وتقنيات تدبير التربة واستخدام التقنيات المبتكرة مثل التكنولوجيا الحيوية وعلم الجينوم لإنشاء أصناف نباتية أكثر مقاومة وإنتاجية. كما أن هناك اهتمام متزايد بممارسات زراعية مستدامة في مجال استخدام مياه الري والحد من انبعاثات الغازات الدخيلة. ويهتم البحث أيضا بمجالات مثل الاقتصاد الزراعي والسياسة الغذائية والأمن الغذائي العالمي والتغذية. ومع ذلك
بين منظمة البحوث الزراعية الوطنية متنظمة متدائمة للغاية فيما يتعلق بحصص ميزانية تحقيقات المحلي الشمالي. ويشير مليار تنويه هذا إلى الفرق الهام بين القوى الصناعية والبلدان النامية. ويترجم هذا الاختلاف تجاوزات كبيرة من حيث التمويل والبنية التحتية والقدرات العلمية والوصول إلى التكنولوجيات والإطار القانوني والرؤية الاستراتيجية والحكم. وهذا يبعد بالقدرات البلدان النامية على مواجهة التحديات الزراعية الحالية والمستقبلية والمساهمة في الأمن القبائل الآن. ففي إفريقيا رغم أن الاستثمارات في مجال البحوث ازدادت في السنوات الأخيرة، لكن حصة البحوث في الناتج المحلي الإجمالي لا تزال متواضعة في المسكين وبالغ مما تكون أقل من 1% مقارنة بالقوى الكبيرة المتحدة الأمريكية والتي غالبا ما تصل إلى 3% وأكثر من ذلك. و2.13% في الاتحاد الأوروبي، على الرغم من أن هذه النسبة تتفاوت بين البلدان. حضرات سيدة السادة، في هذا السياق رغم العديد من المبادرات في مجال البحث والابتكار على المستوى العالمي من طرف منظمات وشبكات دولية بهدف المساهمة في تقديم إجابة وحلول استباحية لمواجهة تأثير التغير المناخي، تظل هذه الظروف الدولية محدودة أمام هذه التحديات وغير كافية لتطوير البحوث والابتكارات الزراعية التي تحويل منظمتنا البلادية لتحقيق الأمن البلادي المستدام. وهنا اسمحوا لي أن أقتبس مقالا للمدير العام لمنظمة الأندية والزراعة خلال استعراض حصيلة السنتين بعد قمة الأمم المتحدة للنظم الغذائية لعام 2021 التي عقدت في نيويورك، حيث قال: تلعب نظم الغذائية الزراعية دورا رئيسيا في تحقيق البقاء الاقتصادي والمستدام الشامل، ولا توجد طريقة أفضل لتحقيق ذلك وتحرير إمكاناتها وطاقاتها إلا بالاستفادة من العلوم والتكنولوجيا. وهنا أذكر بأهم الرسائل التي سيرت في ختام أعمال هذه المنصة. أولاً، الحاجة إلى تحرير أنفسنا من الابتزاز والانغلاق في الأعمال والتفكير والتغلب والمساهمة مع النقل المباشر للمعرفة العلمية إلى عامة الناس والمزارعين من خلال تطوير خدمات إرشادية وخاصة المراكز المناخية التي تضمن وصول معلومات المحليين المحليين. ثالثا، تطوير التقنيات الغذائية التي تحفز الشباب على الاستثمار في هذا القطاع. كما أن التأهيل الدولي لصالح البحوث الزراعية الشاملة، جامعة متكاتمة متماسكة ومبتكرة وملائمة مع خصائص الواقع الوطني والإقليمي، يجب أن تمر في نهاية المطاف، خاصة من خلال أولاً الحكام الناجعة والجيدة للنظم الوطنية للبحوث الزراعية للنقص، إتاحة الموارد المالية والقانونية والبشرية للبحث والابتكار بما يتناسب مع طموحات وتطويرها. ثالثاً، تأهيل الباحثين والتخصصات المختلفة. رابعاً، تشجيع التعاون الدولي في مجال البحث والتطوير الزراعي وتطبيقه مع الخصوصيات الدينية. ثم نشر نتائج البحوث مع مراعاة القواعد اللغوية أو تقاطيع التكنولوجيا لضمان وصول فعال تجميع التعليم المهني. وأخيراً، إيجاد حلول قضايا متعلقة بالجندية الفكرية وتسهيل تبادل واستخدام الابتكارات. على رأس السادة، في الأخير اسمحوا لي أن أشير إلى التجربة المغربية. لقد استطاعت المملكة المغربية من خلال الإنتاج الإنجاز الناجح لاستراتيجية مخطط المغرب الأخضر على مدى العقد الفائز من 2020، والآن مع استراتيجية تشغيل أخضر 2020-2030 تنزيلاً عند الرؤية السليمة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله للسياسة الفلاحية، أن تنجز طبقة فلاحية تحقق الانحلال التي تعاني في
الإنجازات، حيث شكل القطاع معالج الأساسي للتنمية الاقتصادية والاجتماعية كان لها الوقت الإيجابي المباشر في مسار تعزيز الأمن البلادي لعموم مغاربة الجهة وتحسين دخل وظروف عيش ساكنة العالم القروي والذي تمثل 80% من ساكنة المغرب. تعتمد استراتيجية جيل أقدم التي أعطى بلالة الملك عبد الله انطلاقة شهر 18 فبراير 2020 بناء على إنجازات الدروس المتراكمة من سالفة رمضان المغرب على مقاربة جديدة تتجاوز الإطلاقات التقليدية المعتمدة لرفع التأثير المطلوب للقطاع الفلاحي لتستهدف تحقيق تحول شامل للمبادرة الفلاحية لتحقيق الأمن والسيادة الفلاحية للمملكة على أساسين، الأساس الأول هو الأولوية للحقوق البشرية والأساس الثاني هي الاستدامة للتنمية الفلاحية. وتجعل استراتيجية تسجيل أخضر من البحث العلمي الزراعي إحدى الركائز الأساسية في تحويل منطقة الإنتاج الزراعي والغذائي للمملكة وتحسين سلاسل القيم الزراعية. كما تجعل استراتيجية الانفتاح والتعاون خارج الأردن حيث تحظى منظومة البحث بدعم كبير من تمويل الشركاء الدوليين في إطار البرامج الإقليمية والقارية والدولية. وهكذا مكنتنا مختلف نتائج البحث والاختراع من تحقيق تقدم كبير في إرسال أسس الفلاحة المستدامة والناجعة إيكولوجيا، حيث توضح النجاحات الأهمية الحيوية للبحوث الزراعية في التكيف مع تغذية المناخ والدور الحاسم الذي يلعبه الاتكاف العلمي والتقني في تعزيز ممارسات الزراعية المستدامة وتأهيل مستقبل الكفاية. وأذكر على سبيل المثال أولا من أجل التنوع الجيولوجي والتحسين الوراثي تم إنشاء قرون سينات وتم تصوير مئات أصناف القادرة على الصمود والمقاومة والمتحملة للظهور الحيوية وغير الحيوية وخاصة الأنواع المرتبطة بالأمن الكفاية للياه. ثانيا التدبير الفعال لموارد المياه النائية عبر تطوير العديد من تقنيات الري التي تعمل على توفير المياه وتحسين نجاعة من استخدامها ونقلها الى المزارعين وتقنيهم. ثالثا رسم خرائط خصوبة القرى كأساس لإصدار خريطة توزيع محاصيل الأسرة تكييفها مع الأهداف الزراعية للأحوال الإنتاج. رابعا تطوير نظام الزراعة الحافظة والبذل المباشر لإحفاظ التربة وخصوبتها. خامسا تطوير التقنيات الزراعية خاصة التسميد ومكافحة الأمراض والآفات. سادسا تطوير طرق مبتكرة لتصنيع الأدوية وتحسين جودتها. وسابعا تحليل نظم الإنتاج الحيواني وتوصيل السلالات المحلية الرئيسية والمتأخرة. وتركيز الجهود المتواصلة لجهات الإرشاد والاستشارة الإلهية على نقل وتوثيق وتحميل كل نتائج البحث والاتفاق مع المزارعين والمهنيين. حضرت سيدات السادة توفر هذه المناظرة فضاء ملائم لتركيز النقاش وتبادل الآراء والتجارب والخبرات وحوار استراتيجي حول دور تنظيم البحث والاتفاق الإلهي لمواجهة التحديات الجديدة لتغير المناخ التي تواجهها أنظمة الزراعة والغذائية والتي تهدد السيادة والأمن الغذائي العالمي. أتقدم تشكراتي لكل الحاضرين وكل الذين سهروا وساهموا في تنظيم هذا المؤتمر. والمملكة المغربية تؤكد عن استعدادها الدائم للانخراط والإسهام في كل المبادرات الدولية البناءة الرامية إلى تحول الشام إلى النشور بأنظمة الزراعية لتحقيق الأمن الغذائي العالمي. كلمة الأخيرة لكل الفلاحين والمنتجين والمهنيين بالقطاع لأحييهم وترجه إليهم بخالص الشكر والاعتراف على مجهوداتهم الجبارة لمواصلة أنشطتهم رغم الظروف المناخية الصعبة من أجل الإنتاج وتنمية الأسواق على المستوى الوطني والمستوى الدولي. Excellences, Mesdames et Messieurs, excusez-moi, juste pour préciser que cette
conférence de haut niveau a été préparée à l'avance par des ateliers toute la semaine dernière. Je tiens à remercier l'ensemble des experts, scientifiques, professeurs, et de tous ceux qui ont contribué à ces réflexions qui vont être synthétisées aujourd'hui sous forme de recommandations pendant à la fin de cette conférence. Chukran à la possibilité de ce projet. Sur le plan environnemental et atteindre
ces objectifs ultimes d'augmentation de la sécurité alimentaire et le revenu ainsi que la création d'emplois pour notre jeunesse. Nous savons, nous sommes en côté de Méditerranée, comment on perd notre capital humain par manque d'emploi et d'emploi. Nous pouvons disposer de cet important secteur qui est l'agriculture. La recherche et l'innovation sont des outils essentiels pour augmenter la productivité agricole, la résilience, la durabilité et atteindre des objectifs de développement définis dans la stratégie du développement agricole du continent qui est notre projet phare, le CADER, les PPDR. Les pays et les régions qui ont réussi à répondre à leurs besoins en matière de sécurité alimentaire ont réalisé cette réussite sur la base du système de recherche agricole et d'innovation solide. L'Union africaine reconnaît le rôle critique joué par la recherche et a fixé l'objectif de concentrer au moins 1% de son PIB à la science et à la recherche. Le défi cependant a été la mise en œuvre limitée de cet engagement de nos chefs d'État et du gouvernement. Pour faire face et pour faire avancer le renforcement du système de recherche et d'innovation du continent et le déployer de la science et la technologie, de la technologie pour atteindre les objectifs de CADER, la Commission de l'Union africaine a commandé l'élaboration d'une agenda scientifique pour l'agriculture en Afrique, qui est maintenant en cours d'actualisation dans la stratégie de recherche et d'innovation et l'agenda post-Malabo de CADER. Comme vous savez, l'agenda Malabo va être terminé en 2027 et mon département a déjà commencé à élaborer une nouvelle stratégie pour la science sur l'agriculture en Afrique. La Commission a également désigné le Forum pour la recherche agricole en Afrique, le FARA, pour servir de bras technique de la Commission en ce qui concerne la recherche agricole. Plus récemment, la Commission a conclu le partenariat avec le CGR qui vise à garantir que la recherche du CGR est alignée sur les principes et valeurs de CADER. FARA sert de coordinateur des organisations régionales de recherche agricole qui facilite à leur tour la coordination et la coopération entre les organisations nationales de recherche agricole. De plus, FARA facilite le partenariat entre les organisations de recherche externes et mondiales, par exemple avec le CIGA, le CIRAC, le Centre de recherche commerce de la Commission européenne, les CAS, pour n'en citer que quelques-uns, avec le système de recherche en Afrique. En tant que commissaire de l'Union africaine, je m'engage pleinement à soutenir les initiatives de recherche et d'innovation dirigées par FARA et les institutions et les institutions complémentaires et à promouvoir la recherche agricole comme un pilier fondamental de notre agenda pour Malawi. Permettez-moi, permettez-moi de mettre en lumière deux initiatives continentales de l'Union africaine qui sont essentielles à la réalisation des objectifs et des cibles de CADER et qui dépendent largement de la recherche et l'innovation et sont donc coordonnées par la CLEFARA. La première est l'initiative Sol pour l'Afrique. Elle vise à inverser la dégradation des sols et améliorer la santé des sols comme moyen d'améliorer durablement la productivité et la résilience en Afrique. Cette initiative a attiré l'attention de nos chefs d'État et du gouvernement qui ont résolu d'établir un sommet sur les engrais et de la santé des sols pour lancer l'initiative et son plan d'action. Le sommet est prévu du 7 au 9 mai à Nairobi au mois prochain. Je vous invite tous
tous les acteurs dans l'agriculture, le secteur privé, venir participer de toutes les institutions que nous avons inscrites pour la participation. La participation de tous est ouverte. La deuxième initiative, c'est la deuxième et l'initiative des parcs agro-industriels communs africains qui est connue par TAP. Comme vous savez, que la leçon que nous avons appris après la COVID-19 et puis la fuite entre l'Ukraine et la Russie nous a permis d'accélérer cette initiative. Elle était déjà là. Mais nous devons comprendre que l'Afrique a de potentiel pour nourrir les Africains. Nous avons 60% des terres qui ne sont pas cultivées. Nous avons une jeunesse très importante. Nous avons aussi les ressources hydriques de nos marques. Donc, on peut bien avoir notre réserve et notre souveraineté alimentaire. C'est tout cela, c'est une initiative qui est vraiment une initiative que nous tenons en compte parce que nous voulons avoir des agro-parcs selon nos avantages comparatifs au niveau de l'écosystème de nos cinq régions. Donc, le parc d'État qui vise à révolutionner le développement agricole à travers le continent en établissant des systèmes agro-industriels régionaux qui favoriseraient la production, la transformation et le commerce nouveau des produits agricoles, ainsi la création de l'emploi et on ira vers l'industrialisation de notre continent. Mais disons en prédisant ainsi la dépendance de l'Afrique aux importations alimentaires et stimulant la croissance économique. 80% de ce que nous mangeons en Afrique, nous importons. Et ça, on doit adopter pour pouvoir vraiment donner l'importance de cette importance de terre. L'adoption des cas par les sommets de chefs d'État, et du gouvernement de l'Union africaine en 2000, juste en février 2024, lors de notre sommet, en tant que programme phare pour le deuxième plan d'action pour la mise en œuvre de l'agenda 2063. A été adopté de la Union africaine. Maintenant, nous avons dans le département de l'ADEP et nous avons des cas qui ne pas pour la transformation agricole de notre continent. Les cas offrent un potentiel significatif pour la propagation de la recherche appuyée en Afrique, afin de résoudre le problème spécifique et l'urgence dans divers sous-secteurs de développement agro-industriel sur le continent. Excellences, mesdames et messieurs, La recherche agricole doit être à l'avant-garde de nos efforts pour atteindre les objectifs de développement de l'agenda 2063 de l'Union africaine. Nous devons renforcer nos capacités institutionnelles en Afrique, investir dans la recherche et l'innovation et promouvoir des partenariats stratégiques avec les acteurs du secteur public et privé. J'applaudis le gouvernement du Maroc pour avoir pris des mesures visant à renforcer son système national de recherche. Je mets au défi le gouvernement de mener des efforts pour transformer l'organisation sous-régionale de l'Afrique du Nord pour l'agriculture, NASFO, membre du réseau des FARA, à un acteur fondamental et dynamique dans l'amélioration de la sécurité alimentaire et de la résilience en Afrique du Nord. Ensemble, nous pouvons surmonter les défis qui entravent le développement agricole en Afrique et réaliser notre vision d'un continent prospère et résilient. Je vous remercie. Merci beaucoup. Muito obrigado. Muito obrigado. Shukran. À Saint-Étienne. Merci à vous, Excellence, pour cette allocution. Mesdames et Messieurs, vous savez que l'invité d'honneur de ce Salon international d'agriculture de classe cette année est notre pays invité, l'Espagne. Et nous sommes heureux d'avoir l'Espagne comme invité d'honneur. Alors, il y a quand même des réalités qu'il faut rappeler. Nous avons un destin commun du fait des réalités géographiques, puisque
que nous partageons l'entrée en Méditerranée, nous partageons des longues histoires et nous partageons les défis climatiques. Parce que quand l'espace souffre, on souffre aussi, quand le Maroc souffre, l'espace. Monsieur le ministre, monsieur Zahidi, madame la commissaire de l'Union africaine, madame Sacco, madame la directrice générale adjointe des FAO, madame le CDLO, monsieur le président du CIAN, monsieur Picard, monsieur et madame les ministres, monsieur et madame les ambassadeurs, les enfants des organisations internationales, mesdames, messieurs, je voudrais tout d'abord remercier mon bon ami et collègue Mohamed Sadiki l'invitation pour participer à cette conférence et aussi remercier le gouvernement marocain et les Sénégalais de l'Europe pour le fait d'avoir invité l'Espagne en tant qu'invité d'honneur dans cette édition du CIA. C'est un grand plaisir. C'est un grand plaisir que je vais partager avec vous tous dans cette conférence qui est certainement d'une grande utilité. On a écouté déjà les interventions de monsieur le ministre du Royaume du Maroc, de madame la commissaire de l'Union africaine, et je voudrais aussi développer quelques arguments au nom de l'Espagne, mais aussi en tant qu'Européen, sur le rôle de la recherche et de l'innovation dans le secteur agricole. Avec quelques exemples de solutions qu'en tant que ministre j'ai dû affronter, avec sur les défis auxquels nous sommes confrontés, y compris le changement climatique, qui est certainement quelque chose qui nous unit et quelque chose qu'on doit évidemment y répondre en atténuant le changement climatique et en finançant le politique. C'était le sujet de la conférence qui a lieu hier après-midi dans cette même salle. Et je crois bien que l'agriculture et l'approvisionnement en aliments sûrs, nutritifs, de qualité et de quantité suffisante constitue un défi mondial pour notre planète. Nous sommes dans un moment clé pour le futur de notre agriculture. L'impact du changement climatique est en péril le bien-être de nos agriculteurs et aussi la sécurité alimentaire de l'ensemble de notre population. C'est pour ça qu'on va travailler sur deux points. D'un côté, réduire l'impact sur l'agriculture et l'élevage sur le climat grâce à la recherche afin d'évoluer avec des systèmes agroalimentaires durables, soutenables. Et d'un côté, et de l'autre côté, promouvoir la recherche pour des systèmes plus résilients face au changement climatique. C'est ce que nos agriculteurs et les éleveurs nous demandent, c'est bien une réponse efficace. Une réponse qui ne laisse personne de côté et qui dispose de tous les outils. Et c'est pour ça que nous devons travailler sur la recherche, sans oublier que nous devons aller plus loin également dans le développement et l'innovation. Recherche, développement, innovation sont des moteurs fondamentaux pour accélérer la transition vers des systèmes durables, résilients, intégrateurs de la production primaire à la consommation. Et bien sûr, il ne faut pas négliger, c'est la base de tout, la rentabilité de nos exploitations. Il n'y a pas de soutenabilité sans rentabilité, bien sûr, de toutes les exploitations. Et c'est la connaissance scientifique, l'innovation et son transfert dans les actions quotidiennes qui jouent un rôle fondamental dans la croissance économique durable pour générer cette rentabilité, mais aussi l'emploi et le bien-être pour l'ensemble de la société dans le respect de l'environnement et des ressources naturelles. Mais il faut lutter, mais il faut aussi s'adapter. Et notre capacité d'adaptation et de résistance est clé. C'est pour ça que recherche et innovation sont nos bons alliés dans cette tâche. Et je voudrais évoquer quelques chantiers dans ces réponses pratiques, dans cette solution. Je voudrais commencer par les nouvelles techniques génomiques, qui sont sans doute des techniques clés
en matière de changement climatique, mais aussi en termes de compétitivité. Ces techniques, en matière d'amélioration de la génétique végétale, peuvent mettre au service de nos agriculteurs des plantes avec une capacité d'adaptation aux facteurs climatiques extrêmes, tels que chez CRS, avec une plus grande résistance aux pathogènes et aux ravageurs, ainsi qu'une plus grande résilience aux menaces émergentes qui découlent du changement climatique. En outre, les améliorations obtenues peuvent avoir également un effet bénéfique tout au long de la chaîne alimentaire. Par exemple, en prolongeant la durée de vie utile des aliments, ce qui contribuera à une meilleure mise en œuvre de la politique en matière de lutte contre le gaspillage alimentaire. L'Espagne considère que la sélection végétale basée sur ces techniques d'émission de gènes, c'est très important. C'est pour ça que durant notre présidence du Conseil des ministres de l'Union européenne, durant le deuxième semestre de l'année qui s'est écoulée, 2023, nous avons fortement encouragé la législation qui régit ces nouvelles techniques et que nous espérons que l'Union européenne puisse adopter avant la fin de cette année. Un deuxième exemple de la manière dont l'innovation peut nous aider à ces défis environnementaux, c'est la sélection végétale. Il s'agit de nouvelles variétés végétales qui remplissent les conditions requises pour faire front aux nouveaux défis liés au changement climatique et à l'environnement. Par exemple, dans mon pays, en Espagne, nous intégrons certaines espèces de critères, par exemple la tolérance à l'espèce hydrique, l'époque de la floraison, selon qu'elle soit plus précoce ou plus tardive, qui permet d'éviter à la récolte d'éviter des gelées tardives ou des chocs thermiques, la résistance à de nouveaux ravageurs et des maladies, donc des paramètres qui définissent l'aptitude d'un nouveau matériel à être incorporé au registre des variétés commerciales. Les variétés présentes ces caractéristiques sont évaluées positivement dans des essais préalables à leur inscription au registre de variétés végétales, une sorte de nouveau compensant les efforts faits par les entreprises de sélection dans ce domaine et nous encourageons la recherche sur le sujet. En outre, nous renforçons par les essais ultérieurs réalisés par les administrations publiques dans les différentes parties de notre territoire, dont l'agriculteur dispose d'informations sur l'adaptation à les différentes zones de chaque variété enregistrée des cultures extensives. Et le troisième sujet, c'est un sujet qui est très cher à nous tous et particulièrement difficile à gérer, qui est sur l'approvisionnement de l'eau. Le changement climatique provoque des sécheresses extrêmes dans nos pays. Il est donc essentiel de travailler sur des eaux non conventionnelles, régénérées et dessalées, la numérisation des systèmes d'irrigation entre la distance, l'augmentation de l'efficacité énergétique et la culture de précision. Quelques exemples dans le sujet, par exemple, nous essayons de réduire l'utilisation d'engrais et en particulier l'excès de nutriments, l'utilisation de produits phytosanitaires et de risques, ainsi que l'utilisation d'antibiotiques dans l'alimentation animale. Aussi, des solutions pour l'utilisation de pesticides dans l'agriculture de conservation, l'utilisation de certains produits dans l'agriculture biologique, c'est entre autres quelques exemples, et aussi un nouveau chantier qu'on doit développer qui est celui lié à l'agriculture de carbone, de fixation de carbone dans notre planète. Encourager le développement variétal et les légumineuses afin d'obtenir des cultures plus adaptées à nos conditions agro-climatiques. Mais, je disais tout à l'heure, il faut résister, il faut s'adapter, mais il faut quand même aussi atténuer le changement climatique. La réduction des émissions provenant de tout le soufre, principalement par l'utilisation d'engrais synthétiques, la fermentation entérique des ruminants ou bien la gestion du fumier et du fumier sont fondamentales. Mais aussi, je le mentionnais tout à l'heure, l'augmentation de la séquestration de carbone dans nos sols.
La semaine dernière, le ministère que j'ai l'honneur de diriger, le ministère de l'Agriculture, de la Pêche et de l'Alimentation, nous avons annoncé les émissions de gaz polluants provenant du secteur de l'élevage, ce qu'on appelle chez nous l'éthogane, et nous avons réussi à réduire en 18,6% les émissions nationales d'ammoniac durant l'année dernière. C'est bien sûr un travail qui est fait par nos éleveurs, mais avec l'appui de la recherche, développement et innovation dans le domaine de la fertilisation et de l'alimentation animale. Je partageais avec la directrice de la FAO, Mme Cédillo, à Santiago de Chili, il y a quelques mois, une conférence internationale sur les systèmes alimentaires à faible émission. C'est quelque chose qui nous reste, qu'on doit faire ensemble, il nous reste beaucoup de chemin à parcourir. Et bien sûr, l'investissement, et Monsieur le ministre, M. Sadiki, on faisait référence il y a un moment, a un rapport direct avec l'investissement qui est fait dans ce sujet. Par exemple, nous avons un objectif national de 1,25% du produit intérieur brut d'ici à 2030. C'est environ 1 milliard d'euros qu'on investit, on espère presque 1 milliard d'euros annuellement dans la recherche et le développement. Sur le sujet, et bien sûr, c'est pour toujours regarder vers le futur, continuer à avancer dans cette matière qui est absolument fondamentale. Nous sommes face à une transformation globale et structurelle dans la recherche, de, bien sûr, face au changement climatique, mais dans la production d'aliments et dans nos systèmes alimentaires soutenables. C'est quelque chose qui est lié à l'ensemble de notre planète, à l'agenda 2030, aux objectifs de développement durable des Nations Unies, mais aussi à ceux de l'Union européenne et de l'Union africaine. Et je crois que ce sont des défis qu'on doit être capable de gérer ensemble pour pouvoir un secteur agroalimentaire de l'élevage avancé qui soit durable et préparé au changement climatique, pour pouvoir une agriculture qui soit durable, intelligente, efficace dans la consommation de ressources hydriques et dans les zones agricoles et adaptées au changement climatique, promouvoir un secteur agroalimentaire plus durable, adapté aux nouvelles conditions relatives au changement climatique, grâce à des outils comme les biotechnologies avancées et finalement, logiquement, à une gestion avancée de nos ressources hydriques. Je voudrais saluer les efforts de toutes les entreprises dans l'ensemble de l'Union de l'Afrique et particulièrement au Maroc, mais aussi de l'Union européenne et de l'Espagne, travaillent dans ce sens. Les entreprises et les centres de recherche sont absolument fondamentaux dans cette tâche. Mais il nous faut renouveler les efforts. Il nous faut coopérer entre nous pour faire face à ces défis. Et je voudrais conclure sur ce point. Nous sommes face à une situation qui n'est pas différente. Il est exactement identique dans l'Union européenne et dans l'Afrique, dans le sud de l'Europe et le nord de l'Europe. Et on peut résoudre les grands problèmes qu'avec une nouvelle coopération approfondie. Et c'est mon message. Mon message, c'est qu'on doit continuer à investir dans la recherche, on doit continuer à investir dans la réponse aux problèmes que nous avons face à nous, et surtout, il faut coopérer plus étroitement pour accomplir ces objectifs et au service de nos populations, au service des policiers. Cette conférence était une excellente occasion de voir à quel point non seulement nous avons des défis communs, mais nous avons des réponses communes et nous serons capables, je suis sûr, face à ce défi, de donner des bonnes réponses et comme toujours, l'Espagne et le Maroc seront en tête de cette réponse qui est absolument nécessaire pour le futur de l'Europe, de l'Union européenne, de l'Afrique, mais l'ensemble de notre planète. Nos problèmes ne sont pas des problèmes différents que notre partie de planète qui souffre et comprend, et nous devons être capables, ensemble, comme toujours, de donner cette réponse à la hauteur des défis. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup, monsieur le ministre. Merci de votre présence et merci de cette introduction et ce partage de regards. Nous sommes évidemment. Excellency, Mohamed Sadiki.
qui, the Minister of Agriculture, Maritime Fisheries, Rural Development, Water and Forest of the Kingdom of Morocco, Commissioner Giuseppe Stato, Commissioner for Rural Development, Blue Economy and Sustainable Development of Africa, my dear sister, Minister Luis Planas, Minister of Agriculture, Fisheries and Food of the Kingdom of Spain, Ministers in Attendance, Ambassadors, Representative of International Organization, Representative of Research Institutions, ladies and gentlemen. It is a great pleasure and honor to join this conference on agriculture research, representing the Food and Agriculture Organization. With the mounting challenge of climate change, persistent food insecurity, compounded by continuing pressure and degradation of natural resources, the role of agriculture research is greater than ever to help to transform agriculture systems. We need transformation that is grounded in science and driven by innovation. We need robust science to provide the basis for actionable solutions that can be scaled up in different contexts and technologies and innovation that can be adapted to local contexts. As Minister Flavio said, the problems are similar, they are the same. The solution needs to be contextualized. We are at a pivotal moment. We need to step back and ask for ourselves if current agricultural research is ambitious enough to feed, to respond to today's and tomorrow interconnected socio-economic and environmental challenges. Science and innovation and agricultural research to address climate change can be and should be a game changer, especially in Africa, where it can significantly improve food security and agriculture production while addressing climate change. So, while addressing climate change and climate challenges. This is what we heard in Science and Innovation Forum for Africa early this year, who shared about technologies on drought resilience crop, precision agriculture technique, land and water management, and so on. The Kingdom of Morocco is a leader in agriculture research. Just last week, I had the opportunity to visit prominent research institutes, including the GenBank and Biotechnology Laboratory at the National Institute of Agriculture Research, and Hassan II, Agronomic and Veterinary Institute in Rabat. Now, ladies and gentlemen, how can we accelerate and amplify such valuable research? We heard some solutions, some proposals from the Minister of State, some comments from Ambassador Sato, but let me share with you some proposals coming from my organization. One, it must promote sustainable and integrated resource management that address multiple objectives. We said that the objective and the challenge, they are interconnected. Given the manifold and complex impact of climate change on agriculture system, we truly need a holistic approach that integrates multiple dimensions, disciplines, and parameters. This approach increases adaptation to climate change and reduces environmental impacts, as seen, for instance, with technological advances that reduce waste and enhance energy and water efficiency in the system. For example, the Moroccan oasis, dry lands, and mountains ecosystem can serve as climate resilience laboratories to learn how these environment and social systems interact at a very
extreme and changing predictions and offer solutions to the world. FAO is currently working with the Kingdom of Morocco on the conservation and multiplication of the yellow southern bee. I have shown again, through artificial insemination and a sustainable development strategy for beekeeping and honey production in Thailand, and we know the importance of the bees for the production. To spread the knowledge, there is a reference center for artificial insemination, breeding and capacity development of men and women beekeepers. Second, agriculture research must be inclusive, involving all actors across food systems or other food systems. Multidisciplinary, transdisciplinary, and multi-scale research requires meaningful engagement and cooperation at all levels. We are talking about social and environmental scientists, policymakers, administration to academia, resource partners, and most important, the farmers, the pastoralists, the forest, and the fisheries to observe, monitor, and share climate change impacts and participate with their knowledge and experience to the solution. We need also to keep in consideration that the farmers, they also are creators of innovation. They are every day bringing new solutions. The perspectives and voices of climate change researchers and academics, including the youth from the Global South, must be better reflected in global research agenda on climate change. We need to bring the youth. Science and innovation should be equitable, available and accessible, designed to be integrated and benefit from cross-fertilization between traditional knowledge and academic science. Innovation is not only technology. Innovation is also traditional knowledge. A great example is the RUF Forum, a community action research program which brings together universities and communities to translate complex knowledge into practical innovation. Third, agricultural research requires strong collaboration, strategic partnerships, and investment. Optimizing international research, strong national research, and multiple exchange will maximize impact on a global scale. We should bolster local knowledge networks and research institutions, as well as document knowledge, innovation, and practices. Inclusive and collaborative partnerships are essential to make research, science, and innovation more affordable, accessible, and available. And here, the question of accessibility of innovation to be accessible to all the smallholder farmers is of utmost importance. One example is the joint FAO IAEA Center of Nuclear Techniques. In this center, we use nuclear approaches, specific approaches to food and agriculture solutions, which has a global network of almost 400 research institutes and experimental stations to help transfer knowledge and training to member towns. And several African researchers have been trained in that center. At the last United Nations Climate Conference, we launched the Atlas for Food initiative to help countries tackle climate challenge using, for instance, irrigation techniques to stop crops from rotting, techniques for smart agriculture to make better use of water and breeding more drought-resilient crop varieties. Indeed, FAO is working with partners to strengthen the contribution of science and innovation to climate action through the implementation of three strategies on climate change, biodiversity, and
and science and innovation. Finally, investment. We need investment in quantity, at scale, and quality to move the transformation agenda forward. To conclude, I would like to quote a Greek philosopher, Plato, who said, "Necessity is the mother of invention. We are in need. Together we can and we must unleash the full potential of agriculture research to the benefit of all." Thank you.